Oh, sèttong. Impian. Nah, gitu. Oke. Apa? Sapa sè dikirim? Mati sih. Pokok sudah dekat rumah. Oh, nèka mangkèn. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Insyaallah, insyaallah, Pak. Hah? Ada sapi. Wilis Mardeh, Kilat Meteor JR. ta' jonan, Pak, ya? Kala', Dik! Bânnè, ca' roma kala' tao ngara. Sè lorosan, yâ. Bisa, kan? Yâ, bhender. Boleh, Mas. Ya, Mas, ya? Prabu Siliwangi, Madura bergetar.